Үтүө киэһэнэн манна мустубут ыалдьыттар! Өрөспүүбүлүкэ ыччата сөбүлээн ааҕар хаһыатын саайтын сүрэхтэниитэ. Саҕалаатыбыт! Хомус дьүрүскэн тыаһынан виртуоз хомусчут Василена Шарина биһиги киэһэбитин арыйар. Кэлбитинэн сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтуоҕун. Барҕа махтал буолуохтун. Василина Шарина, ытыс мэлэхтиэҕиҥ. Үтүө киэһэнэн, үтүө күнүнэн күндү бу түһүлгэҕэ мустубут бар дьоммут уонна бүгүн биһиги эдэр сааспытын саныы сорох дьон эрчимирэ уонна биһиги саамай тапталлаах хаһыыппыт төрөөбүт күнүн бэлиэтии кэлбит дьон ытыс тыанан эҕэрдэлэһэн кэбиэхэйиҥ. Бүгүн биһиги үгүс көлүөнэ ааҕан, онно иитиллэн тахсыбыт эдэр саас хаһыата сүрбэ үс сааһын бэлиэтиир, ону тэҥэ Саха сиригэр аан бастакыннан тахсар сахалыы тыллаах интернет сайтын сүрэхтэниитэ бүгүн биһиги харахпыт буолуоҕа, онон бука бары ол түгэҥҥэ туоһу буолан онно биһиги олугу ууран кэлэн олоробут. Ол эрэннинэ эдэр саас хаһыат туһунан интэриэһинэй чахчылары экраҥҥа көрөн болҕойоргутугар ыҥырабыт. Дэр экраҥҥа эдэр саас хаһыат хайдах тэриллибитин, хайдах саҕаламмытын туһунан бүгүн биһиги көрүөхпүт. Саха салаатыгар үөрэнэр устудьуоннар бастаан Саха сирин хаһыат иһинэн Ыллык диэн ыччакка аналлаах балаһа сыһыарыытын таһаараллара. Ол кэлин Эдэр саас диэн ааттаммыта, бу балаһаттан ыччат хаһыата силистэнэн-мутуктанан тахсыбыта. Бастакы нүөмэр 1993 сыллаахха республикатааҕы Саха сирэ хаһыат иһинэн сыһыарыы быһыытынан. тахсыбыта. Тоҕуһуну сылларга эдэр саас 52 тыһыынча тираһынан тахса сылдьыбыттааҕа. Сүрбэ үс сыл устата эдэр сааска редактордаабыт Уйбан Ушницкай, Альберт Соров, Николай Никитин, Данил Макеев, Прокопий Бубякин, Ангелина Васильева эдэр талааннаах дьону тулаларыгар түмэн сахалыы тыллаах ыччат хаһыата сайдыытыгар сыралаахтык үлэлээбиттэрэ. 2000 сыллаахха ыччат оту кэбиһиигэ от шоу күрэхтэһиитэ аан бастаан тэриллибитэ. Амма улууһугар ыытыллыбыта. От охсууга, мунньууга, кэбиһиигэ күрэхтэспиттэрэ. Быйыл бу күрэхтэһии саха ыччатын тыа сиригэр диэн ааттанан кэҥээн, тохсус төгүлүн Амма улууһугар үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. 2009 сылтан Эдэр саас Я инженер түмсүүнү кытта саха ыччатын промышленноска сыып оскуола оҕолорун идэҕэ туһаайар экспедицияны ыыталлара. Быйыл бырайыак 14 төгүлүн буолла. Ону тэҥэ Эдэр саас хаһыат тиһигин быспакка өрөспүүбүлүкэтээҕи ыччат ыһыаҕын пресс-киинин үлэлэтэр, улуустарынан пресс-десаҥҥа айанныыр, ыччакка өй оонньуутун дискуссионнай былаһааккалары тэрийэр. Эҕэрдэ тыл бэриллэр. Эдэр саас хаһыат бииргэ үлэлэһэр министиэристибэлэригэр, бастатан туран ыччат дьыалаларыгар уонна дьиэ кэргэн бэлиитикэтин министрин бастакы солбуйааччыта Василина Павловна Лукинаҕа. Махтал. Үтүө киэһэнэн бүгүн бу дьоро киэһэҕэ мустубут биһиги коллегаларбыт, табаарыстарбыт, доҕотторбут, ыччат уонна дьиэ кэргэн министерствотын аатынан бастатан туран онтон бу бүгүҥҥү үтүө киэһэнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу дьиннэхтии бүгүҥҥү бу эдэр саас электроннай версияҕа көһөрөрө, саҥа приложение арыллара инникигэ улахан хардыы буолар. Эдэр саас эрэ редакциятыгар буолбакка, бу эһиил ыччат сылын көрсөрбүтүгэр ыччат политикатыгар барытыгар Уонна онтон билигин аан дойду индустриальнай үйэттэн постиндустриальнай үйэҕэ көспүтэ, онтон информационнай үйэҕэ, онтон билигин цифровой үйэҕэ көһөр бириэмэҕэ олорор биһиги дьоллоох дьоннор буолабыт. Уонна онтон бу эдэр саас коллектива ылыммыт проектара барыта ситиһиилээх буолаллар. Бу саха ыччатын промышленноска даҕаны, саха ыччатын тыа сиригэр даҕаны проектор улахан ситиһиилээх буолбуттара уонна ис-иһиттэн улахан сыаллаах проектор. Ол иһин онтон бу саҥа проектор саҥа сайт да буоллун, саҥа приложение да буоллун ситиһиилээх буолуохтара уонна таһаарыылаах буолуохтара диэн эрэнэбин. Уонна онтон бу хаһыат номнуо 23 сааһын туолбут. Бэйэм саастыылаах эбит, мин эмиэ 26 саастаахпын, онон оҕо эрдэхпиттэн тэҥҥэ улааппыт хаһыатым буолар. Онтон биһиги министерство быйыл 25 сылын туолла. Биһиги бэйэбит бу быйыл юбилейный знак оҥорбуппут. Министерство 25 сыла диэн быйылгы сылга эдэр саас редакциятын кытта олус күүскэ элбэхтик үлэлэстибит. Уонна онтон Надя өйдүү-саныы сырыт диэн бу эйиэхэ министерствобыт юбилейный знагын туттарыахпын баҕарабын. Бары билэргит курдук ыччат сыла бу сыл биһиэхэ республикатыгар республикаҕа ыччатка эрэ өйдөбүллээх сыл буолбатах биһиги дойдубут Россия үрдүнэн эмиэ ыччатка өйдөбүллээх сыл буолуо тоҕо диэтэрҕэ эһиил Москваҕа уонна Сочига аан дойду ыччатын уонна студеннарын фестиваля буолар онно Биһиги министерствобыт Саха сирин ыччатын делегациятын бэлэмнииргэ уже үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна онтон эдэр саас редакциятыттан, коллективыттан Саха сирин делегациятын представителя киириэ диэммит бу для участия сертификат туттарабыт. Махтанабыт. Салгыы эҕэрдэ тыл бэриллэр гражданскай общество институттарын сайыннарыы министрин бастакы солбуйааччыта Савва Анатольевич Михайловка. Дорооболорун, күндү да барыстар. Биһи эдэр саас бу нуччалыы эттэххэ родная газета буолар. Биһи эдэр саастан улааппыт, эдэр сааһыгытта бииргэ улааппыт Василина эппитин курдук сүрбэ үс саастаах, кини балталаах, мин 32-лээхпин, ол аата Эмиэ кыра эрдэхпиттэн хаһыатааҕар буоламмын, кэскил кэнниттэн тутатына эдэр сааска көһөн, бу хаһыаты билиҥҥээҥҥэ ылы нэдиэлэ аайы наһаа сөбүлээн ааҕар хаһыатым. Бу хаһыат редактордара мин уруккуларын билбэппин, хомойуох иһин оттон Ушницкайдаан, конечно, история көрдөрүнэн билэбин, ол эрэн мин бэтэрээҥҥи поколениетын ордук күүскэ билэбин Прокопий Бубякин табаарыһым, Билүү үлэлииһит Дьарнайдя наһаа үчүгэй хамаандалаах, наһаа үчүгэйдик үлэлиир кыргыттар, уолаттар, ити эдэр сааһы саха иһигэр көмө буолан. Онно бу хаһыат кими мустай диэн бу холобура эстрада улуустара биһи били пиккелы студенныр кэммитигэр ыллаабыт дьоннор саҕалаатылар бу манна даҕаны ыллаары кэлэн олороллор биһи көрөбүт хаста эстрада чаҕылхай талааннаах ырыаһыттарын бу эдэр саас биир самый главный миссията диэн механабар тыа иһигэр онна ыччакка республика маннык бэйэ-бэйэбитин кытта билсэрбитигэр, бэйэ-бэйэбитин кытта чугас буоларбытыгар саам улахан холобурдаах уонна саам улахан сыаллаах диибин. Холобура манна биһи улуус ыччаттарын лидердара диэн үлэлиһи холобура бу манна Амматтан Максим, Тааттаттан Михаил Тарасов театрын уунан эрэ. Онно республика ыччаттара холобура бүгүн Стас Григорьев марын эҕэрдэлэһэрбитигэр эдэр саас барар буол хамнааппыттан эмиэ эҕэрдэлэр диэбит. Онон бары бу маннык үчүгэй баайтык бу эдэр саас биһитини түмпүтэ диэн этиэхпин баарабын. Оннуттан сүрбэ үс саас диэн мэханабар дьоннор аҕайах дииллэр, төйөххө эһиил Якутияҕа ыппыт 95 сааһа буолуо, 100 сааһа бырастыгынан. Ол иһин буоллаҕына бу эдэр саас сүрбэ үс саастаах диэн кыра дииллэр огама миэхэ дьиҥинэн элбэҕэ. Туох эдэр дьоҥҥо онно сүрбэ үс өссө даҕаны сайдан иһин, күүскэ баран иһин. Онно бу эдэр саас .ру диэн приложениены биһи номнуо үөрэннибит, хонуннорун тон көрөн эрэбит. Онно Чокууру кытта биһи хас да группай бар бииргэ барбыт ону уочараттаһа уочараттаһа сонуннар ссылкаларын быраҕаттыыбыт. Ол иһин буоллаҕына итиннэ күүскэ көстөр бу сайт дьон сөбүлээн ааҕыаҕа, особенно биһи Сахабыт сирин улуустара, нэһилиэктэрэ бу сайды кытта бииргэ буолуохтара, интернеты бэйэҕит билэҕит сайдан аҕа эрэр. Эдэрдии эрчимнии эдэрдии тэрээһини тэрийиэххэ диэн бараммын Били хастаах дьонно кутунаһын выступайдарының быһылах. Ол иһин буоллаана наҕараадаларга киириэххэйин. Аха. Биһи министерствобыт эҕэрдэ суруга туттарыллар редакторга Надежда Михайловнаҕа. Сөп онна махта суруктар бааллар, баһалыста. Махтал сурук туттарыллар Аммосова Айтана Егоровнаҕа баһалыста поддержкалаан ытыс тыаһа. Эҕэрдэ сурук туттарыллар Захарова Ульяна Николаевнаҕа. Онна эҕэрдэ сурук туттарыллар. Биир эдэр саас чалхай онна механабар перспектив республика перспективнай журналиһыгар би эр дьоннору күүскэ убастыахтаахпыт. Бу манна бэҕэт билэҕит эдэр сааска хаһыаттарга үксэ кыыс аймах үлэлиир оггаман биһи эдэр уолаттары бу журналистикаҕа чугаһатыахтаахпыт. Иовлев Станислав Самуилович. Сөп. Онна эдэр саас инникилээх сайдан иһин Саха медиа акционернай компания эһитини үчүгэй халайааччылардааххыт республика поддержкалыыр, үбүлүүр, онон баргытыар этэҥҥэ буолун. Савва Анатольевичка махтанабыт. Салгыы эҕэрдэ тыл этэриттэн көрдөһүөҕүҥ профессиональнай үөрэхтээһин министрин солбуйааччыта Гаврил Иннокентьевич Семеновтан. Үтүө киэһэннэн убастабылаах табаарыстар, доҕоттор, доҕотторбор курдук кэлэн турабын. Манна эдэр саас диэн тылы бастаан мин студенный дьиэн истибитим. Владимир Михайловичтаах курдук түмсүү баара эдэр саас диэн. Ону бэйэм Ньурбаттан кэлбит, ыраах иһиттэн кэлбит оҕо кэлэн бараммын кыдьы бу 14 корпуска мустар этибит бастаан хэптэ. Онтон бэйэм бу студенческай этэрээттэргэ үлээммин элбэх Алдан, Томмот, бу хоҕуруу улуустарга тиийэммин бу эбэһээт эдэр саастаргыта сылдьааччыбыт. Онтон министерствоҕа киирэн бараммын элбэхтэ ыраах айаннарга сылдьыбытым. Биһи үлэбитигэр доҕотторбут, эрэллэрбит бу эдэр саас редакцията этэ бу Прокопий кытта элбэхтэ үлэлээппит, элбэхтэ айаннаабыппыт. Ону бэйэм тугу санаан кэллим. Биирдэ бу Мындаҕаайы диэн нэһилиэккэ айаннаабыппыт. Хэп, ону баччааҥҥылыы умнубаппын, Проня. Туох буолбут онно? Сыт диэн буолбут, хэп. Ону биһи биирдэ айаннаан иһэммит эптэ хуобут хуох хүтэ алды барыта, хэп. Ону оҕолорбут эптэ, оҕолорбут булай. Элбэх павлов баран иһэллэр. Оны тракторга олороллор, маны хацка бар диye. Трактор прицеп олороллор эптэ. Ону көрөн баран ынырыктык астым хайабын аһаммытым оҕолору. Хадда маннык хыаллаах, руктаах бу тэрийэбит диэн баран иһэллэриттэн эптэ. Үксэ кыргыттар этэ. Билим бу уопсайынан олохпут уларыйа турар. Билим бу өйдүр өйдүөхпүт наада, олор бу эбэһэт Надя этээччибин коллектив этээччи эһи ыалгыт хоруккут улахан диэн. Хаха ыччата билим бу интернет киирэн барыта киирэн хэптэ биһи билим бу тылбытын хүтэрэн эбит. Ону биһи ыччаппытыгар хахалыы хаҥарарга, хахалыы аҕарга үөрэтиэхтээхпит диэн. Ону бу министерство илии дьаммын, ыччат министерство илии дьаммын эбэһээт бу эдэр саас саха КВН курдук проекторы өйүөххэ, ону үбүлүөххэ наада диэн этэр этим. Тонна баҕарыам барытыгар эптэ. Бу үчүба хаҥа харды интернетка киирдигит, ону эппиппит уже номну үс сыл буола быһылаах, да? Үс сайт тэрийэммит үлүйэхпит диэн. Тонна барыгытыгар хаҥа хардыыны, хитиһиини, эдэр хааһы ааҕыҥ, эдэр хааһы өйдөөҥ, онно өйөөҥ диэн. Ону этэн тураммын бу бэйэм министерством ааттан махтал уруктарбын туттарыах барабын. Табаарыспар Бубякин Прокопий Петровичка Уастыр эдьибитигэр Елена Егоровна Полоская. Уонна бу уастыыр элбэхтэ эмиэ айнаабыт, бу бидде ыраах ыйгайынан элбэх күлүдьүөстүгэ түбэспит табаарыспар Дьулустан Владимирович Трофимовка биэрэх барабын кулур. Спасибо, махтал. Бырастыы гыныҥ. Кырдьык муну бу кыра эми бэлэхтээх кэллим. Бэйэм ааппыттан бу коллективка Надя бэлэхпин туттарыма. Кэллэхпинэ кофенан күндүлэр диэтэ быһылаах араха. Дьэ салгыы бу кыһы тэриллиэҕиттэн ыла күн бүгүнүгэр диэри эдэр сааһы кытта ситимин быспакка доҕордоһор эстрада биэримэ чаҕылхай таланнаах ырыа айааччытын, ырыаһытын, композиторы көрсүөҕүҥ. Алексей Потапов. Нөрүөннөргү доҕотторум диэхпин баарабын. Тоҕо доҕотторум дии булах бу чахчы тиэгиттэн тураммын кыдьык хитимин быспаккаммын күн бүгүҥҥээҥи диэри эстрадам хаха эстрадабытыгар маҥнайгы хардыыларбар күүс-көмө буолбут күн бүгүҥҥээҥи диэри буола сылдьар истиҥ доҕотторбор уонна оччотооҕу кэмҥэ эмиэ хара маҥнайгыттан эдэр саас хаһыаттан эмиэ урукку кэмтэн үлэлии сылдьыбыт маны эмиэ билэр доҕотторбун көрөммүн наһаа үөрдүм көрсөммүн наһаа үөрдүм онон миэхэ ностальгия булла дебит да. Бэт кылгастык ахтан аасаҕы көннөрү хаһыакка эрэ таххар диэн буолбакка мен эмиэ биир бэйэм эдэр саас хаһыаты кытта хас даҕаны эмиэ бырайыактарыгар кыттан турардаахпын ол курдук биир эмиэ түгэн буолбутаны бэт кылгастык кэпсии түһүөхпүн баҕарабын Павловскайга этэ. Ол кэмҥэ дьэ Варя Манатовлыын бараммыт дьэ уотпу бараалан хассы да түөрт чааска диэри гитаранан уонна баянынан ыллаан турардаахпын. Оччотооҕу кэмҥэ саҥа тахсан эрэр этим. Харачкалаах уол этэ. Этим. Наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Дьэ уонна бу эмиэ өйдөм уосанан наһаа элбэх сырдык түгэннэр бааллар. Олортон биирдэстэрин эмиэ бу соторутааҕыта сайын сыыц диэн эмиэ өйдө улахан тэрээһиҥҥэ баран кэлбиппит. Онно олуһун диэн үчүгэйдик сынньаммыт. Оннук батта. Дьэ уонна эдэр саас мин биир бэйэм таптыыр, сөбүлүүр хаһыатым уонна уопсанан үлэһиттэрин даҕаны наһаа ытыктыыбын, убаастыыбын. Ол курдук өссө даҕаны хитимитин быспаккабыт бу курдук биир тэҥҥэ хардыылаан эһиги баар буолаҥҥыт биһиги эстрада ырыаһыттара инники олохпут эмиэ улахан суолталаах диэн этиэхпин баҕарабын. Онон төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин. Чэ уонна эмиэ диэн тураммын оттон бу бүгүн фонограмманан буолбакка урук уруккаттан иһин би уларыйбаппын тыыннаах доҕуһуобун илдьэ сылдьабын. Гитара тыыннаах доҕуһуолунан бэйэм тыллар баран матыыппар били сайыҥҥы кэммитин ханата таарыйабын, сыыцпытын ханата таарыйабын, бэйэм тыллар баран матыыппар арааһаттан бу ырыа спорт гимнэ буолуо диэн туран эрэнэн тураммын Кыайыы уота диэн ырыабын бэлэх уунарбын көҥүллээн баһаалыста. Иһиллэр да? Гитарам главное иһиллиэн наада. Чэ да, өтөһүргэни көтөҕө эдэрдии эрчимнээх хаыы ирдэнэр. Хайа таһынныбыт? Киэҥ толкуйу чөл олоҕу түстэн, Хара дьайтан киртэн хахтан куотан, Мин дьолуобун дэтэри иннини диэки хардыылаан иһин. Ситиигибинэн чугас дьоммун үөрдүм. Кыайыы уота эрэ күөрэйдин, Кыайыы уота эрэ көйдөтүн, Кыайыы уота эрэ күөрэйдин, Бастыҥтан бастыҥ айхаллаатын. Hey! Үрдүк ааты чиэстэхтик иҥэрэн, дьаныардаахтык, дьулуурдаахтык ылсан, Мин бастыҥмын идэтэри, харса суохпун киллэрэн иһиим. Ситиһибинэн чугас дьоммун үөрдүм. Кыайыы уота эрэ күөрэйдин, Кыайыы уота эрэ көйдөтүн. Кыайыы уота эрэ күөрэйдин, Бастыҥтан бастыҥ айхаллаатыгын, Бастыҥтан бастыҥ айхаллаатыгын. Махтал болуктун тыыннаах доҕоһуга ордук күүсэ хаһытааччылар фонограмманан киһи барыта ыллыыр. Хэптэнэн дьэрэ тыыннаах доҕоһу таптааччылар баар эрэ буолугут биллэрин эрэ бэриниилээххитин. Ханна барыаххыт иннигитин хим биир ылабын. Махтал болуктун. Алексей Потапов, Республика культуратын туйгуна, СПТН Сетүгүл махтанан кэбиэҕин доҕоттор. Эҕэрдэ тыл бэриллэр эдэр саас хаһыат иккис эрэдээктэригэр күн бүгүн Саха Республикатын эмтээһиҥҥэ булгуччулаах страховкалааһын территориальнай фондатыгар техническэй салаатын салайааччытын үлэлиир Альберт Михайлович Соровка. Үтүө киэһэнэн күндү эдэр саас хаһыакка сыһыаннаах туох эрэ диэн олохтору олоххутугар маннык бииргэ алтыспыт дьоннор Мин ото уһуннук эппэккэ бу диктиэхпин баҕарабын. Мин Иван Петрович кэнниттэн наһаа улахан журналист кэнниттэн бу редактордыырбар үрдээх уустук этэ. Тоҕо диэххинэ кини үрдээх далааһыннаахтык, эрчимнээхтик мероприятие бөҕөтүн тэрийбитэ. Кинини кэрэтэн бу биһи Томпоҕо тиийэ хотунан соҕуруунан эмиэ сүрдээҕин агит бригада курдук оҥорор этибит, үрдээх үгүс артистары ааттаталааппыппыт. Маннык диэхпин баҕарабын. Биһи кэммитигэр интернет суох буолан информацияны ыччаттар хаһыаттан ылаллар этэ. Үгүс улуустарга биһи холобур оҥостор оҥостуоххайалаах дьоннортон бу холобур тарҕатаммыт дьоннорго холор үчүгэйи тарҕатар этибит. Бу билигин саамай үчүгэй кэм интернеккэ холор бу эһиги тема үгүс холор элбэх оҕолорго сүөһүнү иитэргэ араас холор маннык арыгыны дотары араас акцияларга холор маннык ыытарга темаҕа үгүс. Онон бу сайт арыллыбытын бу билиҥҥи олох хардытын үрдээх сөпкө айаннаан иһэргититтэн хаҥа коллективка ситиһиини баҕарабын. Барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Махтал. Альберт Михайловичка махтанабыт. Кырдьык даҕаны бу сүрбэ үс сыл устата эдэр саас хаһыат ааҕан хас да көлүөнэ ыччат улааппыта диэн өссө төгүл тоһоҕолоон бэлиэтиибит. Уонна бу тухары олус элбэх иһирэх тыллаах хоһоон хоһуллубута, ырыа ыллыбыта буолуой. Онон бу биир саамай биир истиҥ хоһооннортон быһа тардан ааҕын иһитиннэрэбин көҥүллээҥ. Эдэр саас ыччакка күүс эбэн, илгэлээх быйаҥы дэлитистин, эриэ-дэхси өйү-кыаҕы биэрэн, иэйиилээх кэскилгэ иитистин. Эдэр саас сүрэхтэринэн ааһар эркээйилээх аартыга ыйыахтын, ыччат дьону сирдээн барар ыллык ырааһын арыйыахтын. Бу 94 сыллаахха Николай Таттинов айбыт хоһооно буолар. Оттон билигин аныгы үйэ сиэринэн истиҥ эҕэрдэлэри видеонан тиэрдэллэр. Эдэр саас хаһыат нөҥүө ыал буолбут Салышевтар ыал билигин Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэтигэр олороллор. Салышевтар уонна Москваттан, Иркутскайтан, Таиландтан тиийэ Саха ыччатын промышленноска экспедиция кыттааччылара эҕэрдэлииллэр. Онон болҕойуҥ, экраҥҥа видеолары көрүөҕүҥ. Привет. Привет. Эдэр саас хаһыаты Саушевтар дьиэ кэргэн аатыттан эҕэрдэлиибит. Үтүө күнэ буолтун күндү Сахам сирин олохтоохторо. Мин аатым Алексей Фаял быйыл Устун улууһун Чэпни идентия бар үөрэ бүтэрбитим. Уонна бу быйыл Иркутскайга киирбитим. Бастан туран мин сылы кытта 2015 сыллаахха сылдьыбытым, эдэр саастары кытта. Уонна хаһыаппын төрөөбүт күнүнэн уонна сайт күнүгүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолтун. Эдэр саас 23 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэ. 23 саастаах киһи бастакы уоппускатыгар кэлэн сынньана сылдьар. Паттайаттан привет барыгытыгар. Чарааһайка видеобут бүттэ быһылаах. Онон дьэ бу курдук ыччаты промышленноска диэн ити курдук улахан проектар эмиэ элбэх үүнэр көлүөнэ иитиигэ эдэр саас хаһыат сүҥкэн кылаатын кэлэрбит буолуохтаах. Онон дьэ билигин эдэр саас хаһыаты от шоу диэн эмиэ биир улахан бырайыактаах этэ. Ол бырайыагар гимн ырыатын айбыт ырыаһыты үөрэ-көтө көрсүхэйин. Ытыс тыанан Саха Республикатын культуратын туйгуна Эрхан. Үтүө күннэн доҕотторбун эдэр саас хаһыаты итиистиҥ эҕэрдэ. Ити от шоу диэн кыдьык от шоу иннинэ ити гимн айбыт буолуохтаахпыт дии. Аха, Прокуйдин ону бу бу ырыыга хатаан ылламмата. Онтон бу ырыаны дьигинэ бээлэр ыллааччылар бары тахсаннар коллективынан тахсан эдэр саастар бары ыллыыр этиитти. Ол запиһа суох этэ да билигин. Хуохта эдэр саас, кэрэ саас диэн тыллар чахаһан эмит ыллыахы буоллаа дии. Уонна бу от шоуна араа биһиги бу Прокопийдин иккиэн олороорон кофе иһэр идэлээхпит. Ааһан иһэн киирэн иһэн таарыйаммын доҕорбор кофе иһэбит. Ол курдук кэпсэтэ олороормут сайыҥҥы ити эдэр ыччакка туута куйдубут диэн боппуруоска от шоу диэни иккиэн маннык олороороммут кырдьык даҕаны от шоу тэрийиэххэ диэммит. Онтон ыла уже тоҕус сылы буолла да. Онон кыдьык ырааппыт эбит, уонтан тахса сыл буолла мин алтыһан үллээбитим. Номно ырааппыт уонаттан бу билигин кэлэр эҕэрдэлиир ырыам. Именно эдэр саас ааспыт кэрэ саастарым диэн анаан минаан суруйбут ырыабын бэлэхтиэхпин баҕарабын. Бу ырыа кыдьык эдэр сааспыт доҕотторун, дьүөгэлэрин хаһан да умна уох тустаахпыт диэн ис хоһооноҕунан дьэ баһаалыстабыт ыстыаһынан бу ырыаны көрсүөххэйиҥ. Ааспыт кэрэ саастарбыт баһаалыста. Эдэр сааспытын саныахайыҥ, ахтыахайыҥ. Эдэр саастар, хаһан да кыдьымаҥ! Эдэр кэрэ саастарбын Элэҥнээбит сылларын Эймэһийэ аҕынным Эһигини көрсөммүн Эймэһийэ аҕынным Эдэр сааһы көрсөммүн Дьыллар күннэр субуһан Дьураа буолан сүтэллэр, сандары кылбаһан саҕахтаргы саһаллар. Хааман ааспыт суолбутун хантан аны булуомуй? Хаһан ардах сууйбутун хайдаҕаны билиэмий? Хаһан ардах сууйбутун хайдаҕаны билиэмий? Дьыллар күннэр субуһан Дьураа буолан сүтэллэр, сандары кылбаһан, саҕахтаргы саһаллар. Дьыллар күннэр субуһан, дьураа буолан сүтэллэр, сандары кылбаһан, Саҕахтаргы саһаллар. Эдэр сааска тыстыһым. Дуһалыын эдэрдэр ханна барбытай? Хаан да кырдьымаҥ. Эдэр саас. Эрэлинэн толору Эмни хаҥыл кэмнэри эккирэтэн сиппэппит эдэр буолан кэлбэппит эккирэтэн сиппэппит эдэр буолан кэлбэппит Дьыллар күннэр субуһан Дьураа буолан сүтэллэр, сандары кылбаһан Саҕахтаргы саһаллар эм эдэр кэрэ саастарбын Элэҥнээбит сылларын эймэһийэ аҕынным. Доҕотторбун көрсөммүн, эдэр сааһы көрсөммүн. Эдэр саас куотума! Мактал! Эрханга мен мактаныгың, республика культуратын туйгуна Эрхан ытыс тыаһа сөтөгүл. Дьэ салгыы эмиэ эҕэрдэҕэ киириэҕиҥ, эҕэрдэ тыл бериллэр Саха медиа информационный холдинг генеральный директоригэр Кирилл Викторович Алексеевка. Үтүө күнүнэн, күндү доготторум. Сегодня действительно для нас очень важный день. Республиканский информационный издательский холдинг «Сахамедиа» ну, это плановая наша работа, цифровизация наших ресурсов, то есть переход в интернет-среду. Очень приятно, и что нам помогли в этом Министерство по делам молодежи. Они профинансировали этот проект, и вот, собственно говоря, интернет-версия и мобильная версия. молодежного приложения Эдэр саас газете Саха сирэ. Она сейчас уже запущена. До официальной презентации мы уже месяц работаем, и можно сказать, что аудитория, уже есть аудитория определенная, да, то есть количество посетителей в отдельные сутки доходит до 2000, что для очень молодого ресурса это, ну, это, я считаю, что уже успех, что ребята на правильном пути. Это говорит о том, что очень хорошо подобран, подбирается контент на этом сайте, и рубрикатор очень хороший, и очень хорошее продвижение в социальных сетях. То есть еще до создания сайта количество подписчиков в социальных сетях, в первую очередь в Инстаграме, доходило до нескольких тысяч. То есть, и, то есть это понятно, это было очень естественное движение в интернет, что сейчас, собственно говоря, и происходит. Я абсолютно уверен, что в течение достаточно короткого периода времени сайт Эдэр саас займет лидирующие позиции на рынке интернет-ресурсов на якутском языке. А, ну, это, я думаю, что это будет первое место в течение следующего года уже. По всем аудиторным показателям, по посещаемости, по просмотрам. Мы к этому будем стремиться, будем все наши ресурсы холдинга нацеливать на то, чтобы помогать продвигать этот очень важный для нас ресурс, поскольку, ну, было очень правильно сказано, что это сохранение, это развитие языка, якутского языка среди молодежи. И в этом смысле сайт выполняет очень важную миссию. Вообще ребята из Эдэр саас, мне очень всегда нравилось наблюдать, как они работают. То есть они, в принципе, уже давно вышли за пределы традиционной функции СМИ, информирования населения. Они проводят всевозможные акции, они проводят долгоиграющие акции, которые длятся годами. И мы приложили к этому определенные усилия. В этом году молодежная газета «Саха сирэ», молодежное приложение «Эдэр саас» получили поддержку от Федерального агентства «Роспечать» в размере 1 миллиона рублей за проект «Молодежь Якутии в промышленность». То есть это мало кто знает, но эта информация уже есть. То есть ребята уже зарабатывают на самом деле на этих проектах. Это очень важно. Ну, сайту «Эдэр саас» в добрый путь. Очень приятно, очень хорошо, что сегодня друзья, что редактора сайта здесь, что министерства, которые нас поддерживают, коллеги, друзья, журналисты. Давайте будем работать вместе. Ставлю задачу на следующий год Наде Самсоновой и команде достичь ежесуточной посещаемости 10 тысяч человек. Я думаю, это вполне реализуемая задача, потому что конкурентная среда не очень, скажем так, насыщенная, да, и я думаю, что сайт Эдэр саас во главе с Надей Самсоновой и такой командой сможет этих целей добиться. С праздником, коллеги! Ура! Туругурдун, Эдэр саас! Спасибо. Салгыы эҕэрдэ тылы биэрэбит Сахамедиа информационный холдинг директорын, генеральный директорын солбуйааччыта Афанасий Иванович Ноевка. Добрый вечер. Үтүө киэһэннэн күндү биһиги Эдэр саас хаһыаппыт бары журналистара үлэлии сылдьыбыт, Эдэр сааска үлэлии сылдьыбыт биһиги бу коллегаларбыт, доҕотторбут уонна бүгүҥҥү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт. Мин манныгы бэлиэтиэм этэ, Эдэр саас хаһыат 93 сылтан төрүттэниэҕиттэн ыла саха ыччатын кэрэҕэ, үтүөҕэ, үчүгэйгэ угуйан, ыҥыран кэллэ. Ону оҥорбут уонна ону барытын дьүөрэлээбит, айбыт, суруйбут дьоннорунан буолаллар биһи журналистарбыт. Онон мин күндү доҕоттор бүгүҥҥү ытыс тыаһын бэлэхтиэхэйиҥ биһи журналистарбытыгар бары. Биһиги Эдэр саас хаһыаты бу журналистары Уйбаан Уһунуускайдаах кытта Василий Васильевич Кириллин Саха эрэ хаһыат главный редакторын кытта ыччакка, туризмҥа, физическэй культураҕа уонна спорка министерство оччолорго тэрийэн үбүлээн уонна барытын атаҕар туруорбута. Сүрүн онтон быһаарыыны ылыммыт киһиннэн буолар Василий Васильевич Кириллин оччолорго Саха сирэ хаһыат главный редакторын үлэлиһдьибитэ. Муударай инникини өтө көрөн, барытын суоттаан уонна туох буолуон сөбүн уонна ыччакка туох наадалааҕын барытын бу. Иван Петрович Ушницкай этиитин ылынан маннык эдэр саас хаһыат сыһыары тэриллэн бу билигин аны атын үйэҕэ киирэммит, саҥа үйэҕэ киирэммит билигин оччолорго хаһыат эрэ буоллаҕына, хаһыакка биһиги сүрүн болҕомтону уурар буоллахпытына, биһиги икки сыл буолла кэпсэппиппит бу Прокопий Петрович Бубякин редактордыы сылдьыаҕыттан бу хайаан даҕаны маннык мобильнай интернет приложение баар буолуохтаах диэн. Ону бу Кирилл Викторович Алексеев биһи генеральный директорбыт уонна ыччат дьыалаларыгар министр Афанасий Семенович Владимиров өйөөннөр бу билигин күн сирин көрдө. Ону манна Стас бар да, бу Стас Ноев диэн бар манна. Ону ытыс таһыныахайыҥ эрэ. Бу эмиэ эдэр дьоннор бэйэлэрэ кыахтарын уонна санааларын ураннар үчүгэй бааты оҥордулар. Онон билиҥҥи үйэҕэ ыччаты угуйуохха наада бу интернет нөҥүө, мобильнай бу тэриллэр нөҥүө эмиэ кэрэҕэ үчүгэйгэ. Уонна биһиги аһаҕана сүрүн сыалбыт-сорукпут буолар этэ бу Вера, холобур бу Ивановна Макарова олорор, миигин бастагыннан бу эдэр саас хаһыакка таһаарбыт, уосайынан хаһыакка таһаарбыт журналист киниэхэ ытыс таһына. Биһи журналистарбыт оччолорго саха ыччатыгар биллиэхтээх, көстүөхтээх, холобур буолуохтаах дьоннору таһаараллар, суруйаллар этэ. Уонна ол ыччаттар холобурдарыгар бу билигин тыл эппит биһиги халалтаҕа үлэлии сылдьар ыччаттарбыт, киэн туттар дьоннорбут бу министри солбуйааччылар тыл этэллэригэр кинилэр холобурдарыгар кинилэри ааҕан көрөн үөрэммит буолуохтаахтар, сайдыбыт буолуохтаахтар, дьулуспут буолуохтаахтар. Оччолорго Осколон Павлов, Бүөккэ Бөтүрүөп уонна да атын чаҕылхай ыччаттар холобур биһигини кытта эдэр саас хаһыат күннэрин Бүлүү улууһун Бүлүү өрүс сүнньүгэр сытар улуустарга уонна бу Илин Эҥээргэ, онон Томпоҕо, Намҥа барытыгар биһиги эдэр саас хаһыат күннэрин бу элбэх ыччаты хабаары, хуруйтараары аахтыннар диэн элбэҕи ыыппыппыт. Уонна буоллаҕына биир саамай чаҕылхай эдэр саас хаһыат геройа оттон билигин үлэлии сылдьар, бэйэтин хаамай бу туоҕар сылдьар, оттон эмиэ бэйэтин кыаҕын көрдөрөн үлэлии сылдьар бу Валерий Иванович Максимов холобур министрдээбитэ билигин Канадаҕа үлэлии сылдьар. Кини эдэр саас хаһыат күннэригэр устудьуонныы сылдьан ыччат маннык буолуохтаах, ыччат маннык үөрэниэхтээх диэн тыл этэр, дуо маннык хайыыр этэ, пропагандалыыр этэ. Онон буллаҕына итинник холобурдарга ыччаттары үөрэтиэхэ. Чэ мин эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу саҥа бу сахалыы тыллаах, өстөөх, өйдөөх, ханаалаах ыччакканаммыт, дьоҥҥо сэргэҕэ анаммыт эдэр саас сайт арыллыбытынан, үлэтин саҕалаабытынан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун уонна өр сылларга ситиһиини баҕарыахайын. Баһыы буолан. Афанасий Ивановичка махтанабыт. Салгыы эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөһүөҕүҥ Саха сирэ хаһыат главный редактора Чокур Николаевич Гаврильевтан. Үтүө күн буоллун. Бары маннык кэмпиэт ыллыгыт да? Бу кэмпиэккэ эдэр хаас эһигини уһуруйбут буоллаҕына, ол кэмпиэти дьиэҕитигэр баран сиигит уонна бэйэҕит тускутунан манна аҕыйах тыл уһуруйбут эдэр хаас хаһыат эбит буоллаҕына, билигин эдэр саас сайтка билиҥҥи үллүү сылдьар ыччат, билиҥҥи үллүү сылдьар бастыҥ дьоммут, чулуу дьоммут интервьюлара, материаллара тахсыахтара. Биһиги үрдээх киитирэй дьоммут, сөп да? Саха эрэ хаһыат Эдэр хаас күүстээх брендин туһанаммыт, эдэр хаас аатын ыламмыт, билигин биһиги интернеккэ күүскэ киирэн эрэбит. Сайтпыт ыччакка эрэ диэн буолбатах, сайтпыт киһиэхэ барытыгар ананар диэн. Эдэриттэн, эмэниттэн тутууга суох. Ити метрика диэн баар киирэн көрдүбүт. Биһигини алта уоннаах тоҕонньор ааҕар, уон аҕыстаах да киһи ааҕар эптэ. Онон биһиги киирэ дьоммут, биһиги эдэр хаас күүстээх балысхан хайдыытыгар үтүктэммит, билигин биһиги сайтпыт тахсыа диэн эмиэ эрэнэбин. Уонна оттон биллэн турар эдэр хааска үлэлээбит биһиги убайдарбытыгар, билигин лидер коллективка уонна билигин лидер хамсыы сылдьар Саха Мирим коллективыгар хаҥа саҕахха үктэнэн эрбитинэн эһиэхэ махтанабын уонна этиэхпин баарабын сахалыы саҥа интернеккэ хатараатын. Биһиги онно улахан хардыы оҥордубут уонна сайдыы оҥордубут. Онон барыгытыгар ситиһиини, үтүмэн үлэни уонна оттон биһи коллегаларбыт эһиги эдэр хаастар истибит дьоннор кэпсээн-ипсээн маннык сайт баар буолла диэҥҥит тарҕатыҥ. Оччоҕо биһи кырдьык да саха оҕото, саха киһитэ сахалыы хаҥарарын аныгы эйгэ ситиһиэхпит диэн эрэннэрэбин. Эҕэрдэни кытта ситиһиилээх буолуохай! Тихон Николаевичка махтал. Дьэ доҕоттор салгы билигин сыанаҕа ыҥырыаҕыҥ эдэр саас хаһыат билиҥҥи коллективын. Ити эппиттерин курдук Надежда Самсонова халыҥ хамаандатын, онон корреспонденттар Станислав Иовлев, Ульяна Захарова, Айтана Аммосова. Баһаалыста. Махтал. Үтүө күннэн күндү доҕоттор, биһиги бэйэбит бу халыҥ диэтилэр даҕаны түһүөйэхпит эдэр саас сыһыарыыга барыгытыгар, күндү доҕотторбутугар, Саха дьонун промышленноска экспедиция кыттыылаахтарыгар махтанабыт. Бу биһиэхэ куруук үлэлэһэр ыччаппыт лидердара Тааттаттан уонна Амматтан айаннаан кэллилэр. Кинилэргэ эмиэ махтал. Хөп, итиэннэ биһиги сайтпыт уонна мобильнай сыһыарыыбыт Саха сирэ бу редакцията бүтүннүү оҥоробут. Сайтпыт ситиһиилээх буоллун. Эдэр саас.ру диэн сайты билигин сарсыарда турдугут даҕаны приложениены смартфоҥҥутугар арыйар буоллуҥ диэн сүбэлиэм этэ. Интэриэһинэй сонуннар кэлиэхтэрэ, хобоччулуу туруоҕа оннук. Уонна отон инники бу мин иннибинэ Прокопий Бубякин редактордаабыта, кини биһиэхэ нэһилиэстибэ быһыытынан икки бырайыага хаалларбыта. Саха ыччатын промышленноска, саха ыччатын тыа сиригэр. Ол бырайыактарын иһин улаханнык биһиги бу түгэнинэн туһанан махтанабыт. Итиэннэ бу сайт уонна приложение оҥоһуллуутун үбүлээбит ыччат министерствотыгар махтанабыт уонна бу Афанасий Семенович Владимировка махтал. Анна Бочкареваҕа. Дьэ бүгүн биһиги төрөөбүт күнү бэлиэтээтибит. Өссө төгүл эдэр кэрчимнээх үлэһиттэргэ ытыс сыанын ситиилэрэ баҕарыаҕын доҕоттор. Уонна хайа төрөөбүт күн миннигэ саха суох буолуоҕай, онон төрөөбүт күннээҕи туорду үрэргэ сыанаҕа бу, бу эдэр саас хаһыакка араас сылларга редактордаабыт Альберт Соровы, Прокопий Бубякины, Ангелина Васильеваны ыҥырабыт уонна дьэ туорду бука бары ытыс тыанан үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Дьэрэ билигин бары бииргэ улаханнык туорду хаска түһэрэбит кыртык аһа түһэри түөххэ. Уонна самай улахан баҕа санаабытын саныаҕыҥ. Бары кэлбит ыалдьыттар, үлэлии сылдьар коллектив, үлэлээбит дьон уонна биһиги бары үскэ диэри улаханнык аахтахпытына, үс диэтэхпинэ бу чүмэчилэри бары үрүөхтээхтэр. Дьэрэ бары бииргэ улаханнык ахсаан барда. Биир! Үс! Эҕэрдэлиибит! Эдэр саас хаһыакка эҕэрдэ! Э, эдэр саас тук-тук-тук диэннээхтэрий. Эдэр саас Тук-тук-тук. Эдэр саас тук-тук-тук. Эдэр саас тук-тук-тук. Ара тук-тук-тук диэн аны тоҥсуйан киирэллэрин тук-тук-тук диэбитин буолар. Сөп үчүгэй билигин бу курдук биһиги төрөөбүт күннээҕи бастакы түһүмэхпитин түмүктээтибит уонна бу туорду хайан да барам сайыахпыт. Аны дьэ билигин саамай кэтэһиилээх уонна долгутуулаах биһиги бу эдэр саас диэн сахалыы тылынан бастакы тахсыбыт сайты сүрэхтэниигэ ыҥырабыт. Онон күнү доҕоттор болҕойуҥ, бары экраны көрүөҕүҥ. Билигин эһиги бу саалаҕа олорооччулар бары үөрүүлээх уонна умнуллубат түгэн кэрэһиттэрэ буоллугут. Онон эһиги көрөн турдаххытына эдэр саас хаһыат сайтта арыллыаҕа. 10 секүндэни бары бииргэ ааҕыаҕыҥ, уонтан таҥнары биир диэтэхпитинэ бары барыахпыт чэрэ. Аҕыс, сэттэ, Көр, аах, туһаан. Төрөөбүт тылбытынан аны уу сахалыы интернекка ааҕабыт. Саха сирэ хаһыат суруналыыстара эһиэхэ анаан сахалыы эдэр саас.ру диэн сайт бэлэх уунабыт. Сайтпыт наадалаах. Информация киэҥ куйаарыттан ордук кэрэхсэбиллээҕи, наадалааҕы талан ыллыбыт. Бэлиитикэ, экэниэмикэ, култуура, саха киинэтэ, тыа сирэ, суол айан, быһылаан, сокуону кэһии барыта манна баар. Чулуу дьоммут, чаҕылхай ыччаппыт, эстрадабыт сулустара, спортсменнар, тыа сирин талааннаах дьон-сэргэтэ туу кэпсиирий, иһирэх кэпсэтиибитин Итии чэй рубрикаҕа ааҕыҥ. Сайтпыт туһалаах. Суолталаах. Оҕобун ханнык үөрэххэ ыытабын, тыһы хайдах имитэбит, гектарбыт туохха туһанабын, дьиэбин хайдах туттабын, судаарыстыбаннай өҥөнү субсидияны хайдах туһанабын? Бу ыйытыктарга хоруйдары сүбэһит рубрикаҕа аах. Эдэр саас маны аах, бастыҥнар топтара аҕыс тоҕус сылларга эргиллэн, сэргэлээх, бассаапка тарҕаммыт сурах кырдьык, сымыйа, бу туһунан үһү рубрикаттан бил. Сайтпыт кэпсээн кэһиилээх, кутталлааҕы, иччилээҕи, дьиктилээҕи хараҥа хоско аах, чараҥҥа, суруйааччылар, кэпсээннэр, хоһооннор. Сайтпыт олус дөбөҥ, санааҕын үллэстиэххин баҕараҕын, санааҕын сайтка суруй. Сайтка хантан баҕарар, хаһан баҕарар киирэбит көмпүүтэртэн, планшеттан эбэтэр төлөпүөнтэн. Эдэрсаас.ру диэн суруйаргын умнума. Эдэр саас мобильнай сыһыарыытын төлөпүөҥҥэ хачайдыаххын сөп. Play Market эбэтэр App Store маҕаһыынтан эдэр сааһы булабыт, хачайдыыбыт. Саҥа материал тахсыбытын сыһыарыы эйиэхэ этэн биэриэҕэ. Саха сирэ редакциятын кытта интернекка бииргэ буол эдэрсаас.ру Көр, аах, туһан. Өссө төгүл улаханнык ытыс дохсун тыаһынан эҕэрдэлиэҕиҥ доҕоттор саҥа сайт сүрэхтэммитинэн! Көрбүкү курдук, истибикки курдук сайпын манан эрэ муҥурдаммат, сотовый төлөпүөҥҥэ сыһыарыылаах. Онон дьэ, ким эрдэ хачайдан? Э, вайны көрөбүт. Сэбэчэ экранбытын өссө төгүл болҕойуоххайыҥ. Билигин биһиги өссө партнердартан бириис оонньотуохпут диэри бу вайны көрөх соҕуҥ. Якко, үөрэххэр хойутаатын буолбат дуо? Алло, привет, Гаша. Ага, көрө миэхэ маннык баар. Пантелеймон миин таптаабат. Сытар дьыбааҥҥа хаһыат ааҕа-ааҕа. Онуоха да гынабын мин. О, боже. Да, миэхэ идея бар. Эдэр сааска киир, уонна сылаанньа блогунаахара, аах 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 таптал туһунан ырык элбэх аҕална. Үлэлиэҕэ, үлэлиэҕэ. So, so, so scandalous. Алло? Алло, привет, Галя. Ага, вот, вот, эдэр саастан тиийдибит, ага. Вот маны тиэн ахтым, не көрөр бу? Эн Виагралар гыллы киирэн эрэр үһүн. Суох, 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 ити я не даҕаны хайдах барыахпыный? Албын ити. Да? Хо, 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 итэҕэйимэн инна. А, сөп. Блин, сымыйа диэн сурах диэн час суруйу. Дьэ, ити курдук сыһыарыылары эмиэ биһиги көрдүбүт. Онон дьэ билигин биһиги партнердарбытыттан эдэр саас ыалдьыттарыгар уонна эдэр саас күллээбит дьоҥҥо бириистэри туттартыахтарын баҕараллар. Онон бастакы маннык ыйытыылаахпыт. Бу телефоҥҥа сыһыарыылаах диэн. Ол сыһыарытын ким хачайдаан көрбүтэй? Дьэрэ көрбүттэр илиибитин уунабыт уонна хачайдаабыт дьоҥҥо Стас баһалыста бириистэргин өрө көтө туттартыыбыт. Аха, тин наһаа элбэҕи оқып. Хачайдаабыт дьон, хачайдаабыт дьон төлөпүөҥҥүтүгэр бар буллаҕына. Төлөпүөҥҥүтүгэр бар буллаҕына, бу ол буолар. Стас билигин ти дискэлэр биэртэлиэҕэ. Маладьыастар, хачайдаан көрбүккүт үчүгэй. Онон тыс тыан бэлэхтиэххин доҕоттор кинилэргэ бу курдук эдэр саас хаһыат биир бастакы сонун тэрээһинин көрбүттэр. Ону таһынан хачайдыы илик дьон ким самай крутой төлөпүөннээҕин билигин быһаарыахпыт. Мин үскэ диэри ааҕабын. Үс сиэдэхпинэ биһиги төлөпүөммүтүн хостуубут уонна эдэр саас сыһыарыны хачайдыыбыт уонна ким бастакыны хачайдаабыкка бириис Seven Diamonds компаниятын бриллиант. Дьэрэ хачайдаабыттар, хачайда, хачайдаабыттар. Биир, икки, үс саҕалаатыбыт. Билигин саҥа хачайдыыбыт. Бар дьон оттон бириис ылан үөрэ-үөрэ олоробут. Билигин хачайдаабыттар, билигин саҥа хачайдаабыттар. Ол ким бастакынан киниэхэ арыйбыт, хачайдаммыт, ол киһиэхэ Sever Seven Diamonds. хампаанньаттан бриллиант онньонор. Бриллиаммытын бу саас тутан турар. Дэрэ илиибитин унабыт, уонна хаһытыбыт, илиигитин баар уммугунан көдүрүөхпүт суох. Хаһытыбыт сыһыарыны. Аан бастаан дьэ түргэнник ким төлөпүөнү крутой буолан хачайдыыр эбитий? Дьэ кимиэнэ хас бырыһын буоланый? Савва Анатольевич кэнэ биэн тоҕус бырыһын буолбут. Сыһыарыытын. Приложениены диэн. Бар да. Бастан, бастан Савва Анатольевичка аан бастаан кэлбитэ. Онон самый крутой телефонна қара Савва Анатольевич болла буолах. Ытыс Уонна Seven Diamonds диэн компания атыттан бур бриллиант тааһы ытыс сыанан тутурахай. Көрдөр Сава. Үөһэ көрдөр аха. Отон эһин аха кынчерима ngine таһынан иин берин бу. Сирин бирис хайына Сава Михайлов болла. Чөдөгө тырыжы курдук биһиги биир бриллиантмытын ойнотубут. Өссө бриллиант сүйөхүтүн баҕараҕыт Дьэ. Оччоҕуна бу бриллианы эһиги бу сыһыарыылары хачайдаатаххытына Инстаграм аккауҥҥа суруттардаххытына уонна бу сайтка киирдэххитинэ оонньуулар баар буолуохтара. Онно Инстаграмҥа эһиги бу көрөҕүт. Бу манна киирэҥҥэ суруттардаххытына биир эрэ бриллианы буолбатах, элбэх бриллианы эмиэ сүүйэн ылыаххытын сөп. Онон эйиэхэ ситиилэр баҕарабыт. Чөлөҕөтөр уонна билигин биһиги бу киэһэбитин этэргэ дылы үөрүүлээх чааһын түмүктүүбүт уонна дьэ сайт сүрэхтэммитинэн өссө төгүл биһиги бары бэйэ-бэйэбитин ытыс тыаһынан эҕэрдэлэһиэҕиҥ саха дьоно буоларбыт быһыытынан Биһиги бэйэбитигэр эрэ буолбакка, кэлэр көлүөнэ ыччаппытыгар, саха ыччатыгар олус туһалаах уонна хахалыы төрөөбүт тылбытынан тахсар суругу-бичиги, сонуну ааҕар, аахтарар бу сайт ситиһиилээх буоллун уонна бу сайт өрүү үүнэ-сайда туран элбэх ааҕаччылаах буоларыгар баҕарыаҕыҥ. Уонна билигин биһиги эдэр саас хаһыаттара өссө төгүл улаханнык, улаханнык доргуччу эдэр саас хаһыат үлэттэригэр уруй! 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 Чэ уонна мантан киэһэ алгыскыт эҕэрдэҕит баар буолуоҕа. Биһиги этэргэ ылынньа формальнай уонна биһиги биэриибит иккис түһүмэҕин иилээн саҕалаан ыытыаҕа. Мирослав Бочкарев, онон Мирославка ытыстыынан микрофону туттарабын көҥүллээҥ.